بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne nou sapit lor bann hadith diver. Hadith 1833. وعن جابر رضي الله عنه قال، raporte par Sayyidina Jabir ibn Abdillah رضي الله عنه, li dir, كان جذع يقوم إليه النبي صلى الله عليه وسلم، يعني في الخطبة. Ti ena enn tron, jidh vedir enn tron ki tire depi enn pie. Savedir enn bout dibwa. Rasoul صلى الله عليه وسلم ti pe dibout lor la, ti pe apiy lor la, savedir kan li ti pe fer khoutba lor so mimbar. فلما وضع المنبر، donk kan finn ena enn mimbar, alor ena enn madam parmi bann Ansar vinn demann Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, eski nou fer enn nouvo mimbar pou? Li dir wi. Donk, zot inn konstrir enn nouvo mimbar pou Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Seki vedir ki sa dibwa lor lekel li ti pe apiye la, inn met enn kote. Alor, فلما وضع المنبر، kan finn met nouvo mimbar la, donk Rasoul صلى الله عليه وسلم finn mont lor la pou fer khoutba, khoutba Juma. سمعنا للجذع مثل أصوات العشار. Jabir رضي الله عنه dir, nou finn koumans tann depi sa tron la, sa bout dibwa la, son, koumadir, al-ishar vedir enn chamel ki pre pou met ba. Donk, zeneralman, nou pa tro konn bann samo, me nou konpran ki sa moman la, bann samo plengne boukou, bann chamel la plengne boukou. Alor, nou koumans tann sa son la, sa son plengne la, depi sa tron la. حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليه. Ziska ki Rasoulullah, le Profet صلى الله عليه وسلم, finn desann depi lor mimbar, finn al kot sa dibwa la, finn poz so lame moubarak lor la. وفي رواية، dan enn lot riwayat, فوضع يده عليه فسكن. Dan lot riwayat, kan Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn met so lame lor la, alor sa dibwa la finn res trankil, li finn aret plore. Dan enn lot riwayat ankor, parski sa hadith la, ena boukou bann sahaba finn temwagne. Sete dan khoutba Juma, donk boukou dimoun la. E donk, nou ena boukou bann riwayat, bann diferan riwayat, sakenn raport li dan bann mo diferan, donn bann detay diferan. Alor, dan lot riwayat, فلما كان يوم الجمعة، kan finn ariv zour Juma, قعد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر، Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn monte, finn asiz lor mimbar. فصاحت النخلة التي كان يخطب عندها حتى كادت أن تنشق. Ki sa tron, pie tam lor lekel li ti pe apiye la, sa dibwa la, li'nn koumans kriye, li'nn koumans plore, bann sahaba dir, a tel pwin ki li ti pre pou exploze, li ti pre pou eklate. Dan enn lot riwayat ankor, فصاحت صياح الصبي، li finn koumans plore kouma enn ti zanfan plore, enn ti bebe. فنزل النبي صلى الله عليه وسلم. Alor, le Profet صلى الله عليه وسلم finn desann, حتى أخذها فضمها إليه. Ziska ki, la, li donn nou enn lot detay, lot riwayat, nou ti trouve li poz so lame lor la. Isi, li dir, li finn pran li, li finn koste li avek li. Koumadir, finn fer enn akolad. فجعلت تئن أنين الصبي الذي يسكت. Alor, lerla, li finn koumans plengne, fer bann son, parey kouma enn ti zanfan, enn ti bebe, kan li pe plore, ou fer li res trankil. Li pa vinn silansie enn sel kou. Li pe plore, ou konsol li, ou fer li res trankil, alor li koumans plengne, plengne, tigin, tigin. Plore la desann, li vinn bann ti plegnman. Alor koumsamem, sa dibwa la finn fer kan Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn koste li avek li. حتى استقرت، ziska ki lerla li finn res trankil. قال، alor Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, بكت على ما كانت تسمع من الذكر. Li finn plore lor seki li abitie tande depi zikrullah. Alor, la nou trouv ena enormeman leson pou tire ladan. Nou trouv enn modiza de Sayyidina Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, ki mem bann jamadat, bann jamadat se bann obze, bann, kouma nou dir, bann non-living things. Alor li, li finn fer zot reazir pli bien ki dimoun. Alor sa konportman sa tron la, sa dibwa la, se konportman enn asik ki finn ena taallouk avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pandan otan letan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apiy lor li pou fer khutba, pou fer zikrullah. Alor sa se enn privilez extraordiner. Kan linn perdi sa privilez la, alor kan linn separe avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn plore, li finn sanglote. E sa bann deskripsion la montre nou, se pa zis enn ti plore, me kouma bann sahaba dir, li ti pre pou exploze. Telman li ti pe plore ki kan inn konsol li, linn koumans plegn-plegne, parey kouma enn ti zanfan ki fek fini plore. Alor sa se enn mojiza de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ena enn parmi bann oulama ki apel Amr ibn Sawad, li, li dir, rahmatullahi alayh, li, li dir, seki Allah finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lezot pa finn gagne. Lexanp, konpar li avek Sayyidina Isa alayhi salam. Sayyidina Isa alayhi salam, ki linn fer? Linn fer dimoun mor reviv. Me kanmem, dimoun la, li ti enn dimoun e li ti ena lavi avan. Sannla la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn obze ki pena lavi, ki normalman pena mem lavi ladan, enn bout dibwa ki inn met dan enn kote. Li finn fer li gagn bann santiman. Sa dibwa la finn gagn bann santiman e finn konport li kouma bann oulama dir, li pa zis kouma parmi bann makhloukat, me kouma bann ashraful makhloukat, insan. Li finn konport li kouma insan e pli bien ki boukou insan. Hein, li bon nou pran enn tipe letan, nou konpar noumem avek sa dibwa la. Kouma nou, nou ti pou konporte. Alor, se pou sa ki Sayyidina Imam Hassan, radiyallahu anhu, li, li dir, kan li koz sa evennman la, li dir, "Ya ma'shar al-muslimin, o bann mousalman, al-khashabatu tahinnu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Enn bout dibwa inn plore, inn sanglote anver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, shawqan ila liqa'ih. Par shawq, parski li finn anvi zwenn li. Alor, kouma finn ena separasion, li pa'nn kapav tini. Li finn anvi zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa antum ahaqqu an tashtaqu ilayhi. Alor, zot, bann mousalman, zot ena plis drwa pou ena sa kalite shawq la. Parski sa dibwa sa. Kan li fini, li pou ale. Nou, Allah finn fer nou vinn ashraful makhloukat, meyer parmi bann kreatir, e de sirkrwa, vinn dan ummat de meyer parmi bann profet, de ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk nou, nou ti pli bizin ena sa konportman la vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donk sakenn parmi nou, kouma dir, nou konpar nou avek sa ti bout dibwa la. Alor, ki finn ariv dibwa la? Ena bann lezot riwayat montre nou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li, finn koz avek li. Finn donn li enn swa. Finn dir li, ouswa mo retourn twa kouma to ti ete avan. Alor sa ki li ti ete, li ti enn pie, li ti enn pie tam. Ti pe donn so fri. Alor mo retourn twa kouma to ti ete avan. Ouswa posibleman retourn li lor mimbar isi, kontign gagn khutba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ouswa mo plant twa kouma enn pie dan Jannat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, mo plant twa kouma enn pie dan Jannat, to pou bwar dan bann larivier Jannat, e to pou donn bann fri Allah so bann awliya ki dan Jannat pou manz depi sa. Lerla sa tron la, li finn swazir deziem opsion, ki plant li kouma enn pie dan Jannat, li bwar dan larivier Jannat e Allah so bann awliya pou manz dan so bann fri. E lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, finn donn lord e finn anter sa tron la, e li, li pe atann, donk, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou limem, li pou plant li dan Jannat. Donk, sa, se enn gran leson pou nou. Sa evennman la, mo sir, nou deza tann li avan, e li fer nou reflesi boukou. Bann oulama dir nou ki ladan ena indikasion ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav met santiman, met lavi, si oule, met santiman dan bann obze ki mem pena lavi. Get kouma lexanp isi, dibwa. Alor nou finn trouve atraver sira, boukou bann riwayat, ros finn koze, finn temwagn risala de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn temwagn kalima tawhid, bann pie finn vini, ena bann lezot obze ankor, bann zanimo finn koze, bann zanimo finn al plegne avek li, bann zanimo finn fer sizda devan li. Donk, par exanp, nou ena levennman kot Buhaira, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ankor ena 12 an, so tchatcha ti amenn li Lasiri, Alor sa mwann Buhayra la ti dir li, ti dir so tiatia, retourn li deswit, parski sa, li fini indik li ki enn profet sa, bann dimoun pou rod anvi ditor pou li. Ki manier li'nn kone? Li dir, kan zot pe vini, depi lwin mo pe get zot, kan li pe pase, bann pie pe fer sijda pou li, bann pie pe kourbe pou li. Sa, Buhayra pe trouv sa depi lwin. Kan Abu Jahal ti challenge li, bann ros ti koze, ti lir kalima. Pie finn deplase depi plas kot li ete, kot li plante, finn vinn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn fer sijda, apre finn retourne. Zanimo, seval, samo, finn fer sijda devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla bann sahaba dir, be, zanimo pe fer sijda pou ou, les nou, nou fer sijda, donn nou permision. Alor, sijda la, se sijda ta'zim, pa ibada. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn anpes sa. Savedir, ni pou ibada, ni pou ta'zim, par respe, dimoun ti pe fer sijda avan. Parey kouma Youssouf alayhi salam, so bann frer ti fer sijda, tousala. Donk, sa dan nou shariat pa permet, dan okenn fason. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn kreatir ti gagn drwa fer sijda pou enn lot kreatir, mo ti pou donn lord bann madam fer sijda pou zot misie. Donk, sa montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav met lavi, met bann santiman dan bann jamadat, dan bann obze inanime, e nou pou trouve ki mem bann obze, soley ki finn retard so kour, listwar so kour finn sanze. So, kouma dir, revey finn arete, enn fason dir. Soley finn arete akoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lalinn finn fann an de lor sign Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou trouve lemond antie, liniver antie, rekonet e konport zot kouma bann asik vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor nou, nou ashraful makhloukat, nou dan ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma Imam Hassan radiyallahu anhu dir, nou pli bizin ena sa konportman la anver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa get li zis kouma enn profet ki'nn vini, ki'nn amenn enn mesaz, ki'nn ale, non. Se meyer kreatir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, lamour avek shawq pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn zafer wajib lor nou, li enn zafer esansiel dan nou aqida. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lamour avek shawq pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, donn nou bon aqida vizavi li, ki li fer ki nou gagn so sohbat dan dunya atraver so bann lansegnman, atraver so lalimier, atraver so bann hadith, atraver bann leritaz ki li finn kit nou, nou gagn so sohbat dan axirat, ki nou leve ansam avek li, ki nou gagn so shafaat, sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou bwar dan so lame mubarak, kot hawd, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou rant dan jannat ansam avek li, ki li donn nou Jannatul Firdaus ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo pe dimann sa spesifikman, Jannatul Firdaus, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir limem, "Idha sa'altum fas'alul Firdaus." Kan zot demande, demann Al-Firdaus, pli gran grad ki ena dan jannat. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Al-Firdaus. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallam.